Allah Tebareke ve Teala Nisa suresinin 36. ayetinde ayet eken bir Allah'a gana kulduk kılgıla. Eş nerseni ağa şerik kılvağıla. Ata-enеңерге ең жақшы мамиле кылгыла. Туғандарыңарға, жетимдерге, мискин жақырларға, жақын туған қошнаңарға, жан қошнаңарға, жаныңардағы жолдошуңарға, жолоочу қарыптарға, қол алдыңардағы қызматчыңарға да жақшылық кылгыла. Чындыгында Аллах Таала менменсинген мактанчаакты жактырып айтты. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذى جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه رواه البخاري. İmam Bukhari Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılan hadisinde kim Allah'a iman keltirgen bolsa, jana ahiret gününe iman keltirgen bolsa, koşunasına ıza berbesin dedi. Demek, jogorudağı ayette aytılganday, oşonday ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kuttuğu hadisinde aytılganday, koşunalarga jakşılık kılıp, alarga ıza berbö, bul bizdin dinimizde kayra aytılgan, kayra Peygamberimizin tilinden osiyat kılıngan talimlerden biri ekendigi ma'lum.